A wnewch chi fel gweinidog amaeth neu hyd yn oed gweinidog yr economi ddyrach chyhoeddiad ger yn bron ynghylch y camau dych chi'n ei gymryd i fynd yr afael ar arferiad cynyddol yma o gwmnïau mawr rhyngwladol yn prynu tir amaethyddol yng Nghymru er mwyn i ddefnyddio fo fel tir tyfu coed ac offsetio allyriadau carbon i cwmnïau nhw er mwyn iddyn nhw fedru parhau ag arferion llygredig eu cwmnïau. Mae'r swistir wedi gosod rheolau gwarchod clir a'r dir amaethyddol yno ers yr 1950au, sy'n golygu mai dim ond athibenion amaeth y dylid defnyddio tir sydd wedi glisnodi am dir amaethyddol yn y swistir. Mae angen sicrhau fod tir amaethyddol Cymru yn parhau i fod yn dir i gynhyrchu bwyd a bod ffermydd teuluol Cymru yn parhau fel ffermydd sy'n cefnogi'r economi sylfaenol a'r economi gylchol. Diolch.